Haros magkulor kahelan kalangitan sa Sitio San Ramon, Barangay Calawag, Naga City matapos na masulo ang tulong kaharongan digdi mag-aalas 7 kasubanggi. Sigon kay Senior Fire Officer 1 Edward Aris Brigueja, Hepe kan Intelligence and Investigation Unit Naga City Fire Station, gibo sa light materials ang mga nasulong residensya asin haros magkakadukot nan mga ini kon kaya marikas na kuminalat ang kalayo. Sa inisyal na investigasyon kan Hepatura, posibleng ang nabayaan na piglulutok ang saro sa mga tagharong ang kausa kan kasulo. Ang kausa po kang kasulo as of now under investigation, pero may mga anggulo na po kami paghihiling na sa investigation. Pigkakarkulong abuton sa labisang 2,000 pesos ang minalat na danyos kang insidente, maswerte naman na mayong nalugadan sa pangyayari. Sa muya po sa Bureau of Fire Protection Naga, simple man lang kung sa tuyang mga kaharungan, kung kita po nagluluto, ang pinaka-primary po kayan, dapat data po pagbayaan. Kung tayo po anta pong maghali, dapat po siguraduhin ta na palsok ang source ning kalayo. Double check ta po ang sa tuyang mga electrical wiring sa harong. Iyo po ang nagiging kausa kadalasan kang electrical short circuit na ang mga electrical wirings na po minsan nalalaog ng tubig, ang mga electrical outlet nalalaog ng tubig. Iyo po yan nagiging pinupunan ng kasulo. Sa presente, paramientas nakikidago sa evacuation center sa nasabing lugar ang mga biktima kanangyaring kasulo. Mientras tanto, apwera kaini kasubagong maagahon sa pang insidente nin kasulo ang naitala man sa Hardin Real Subdivision kan parehong syudad kung sa residensya naman nin sarong doktor ang nadanyaran. Ngunyan pong taon, 2023, sa January, ang first fire alarm ta po is iyo po ito sa San Ramon, Calawag. Bale, duwa na po kita ngunyan January, ang saro po sa may Hardin Real. Sa datos kan Hepatura, ini ang ikaduwang insidente ng kasulo na naitala ninda ngunyan na bulan. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya.